تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المجاهدين وسيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، عليه أفضل صلاة وأتم تسليم، ثم أما بعد. في بداية هذا الشهر الكريم نحمد الله سبحانه وتعالى الذي بلغنا رمضان، ونحمده سبحانه وتعالى الذي أحيانا لرمضان، ونحمده سبحانه وتعالى أن جعلنا من أهل رمضان. اللهم إنا نسألك كما بلغتنا أول هذا الشهر أن تبلغنا بفضلك ومنك وكرمك آخرة، وأن تكتبنا فيه من عبادك الفائزين بالجنان والمعتوقين من النيران، اللهم آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, setelah beliau menyampaikan mukaddimahnya dan juga beliau menyampaikan doa-doa dan juga harapan-harapan kepada kita semua di bulan suci Ramadan ini, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai ahlu Ramadan yang senantiasa giat dalam beribadah, dan tentunya menjadikan kita sebagai golongan orang-orang yang muttaqin, orang-orang yang mendapatkan kemenangan untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. إذا كان لي من وصية، ونحن ما زلنا في بداية هذا الشهر الكريم وهذا الموسم العظيم، فإني أوصي نفسي وإياكم بهذه التوصيات. أولا، علينا أن نشكر الله تعالى الذي بلغنا هذا الشهر العظيم وجعلنا نعيش بركاته ونتلقى كثيرا من نفحاته وحسناته وثوابه. والشكر يا كرام على نعمة الحياة إلى رمضان وشهود رمضان لا يكون باللسان فحسب، بل يكون بالجوارح أيضا. فعلينا شكرا لله سبحانه وتعالى أن نتقرب إلى الله عز وجل في هذا الشهر بكل ما يحبه ربنا ويرضاه، كما قالت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم الليل في رمضان حتى تتورم قدماه. فقلت له يوما: يا رسول الله، أتجهد نفسك بالعبادة وأنت الذي قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال لها صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟ هذا يدلل على أن الشكر يكون باللسان، بشكر الله وحمده وتكبيره وتعظيمه وتسبيحه وذكره بكل أنواع الذكر، ولكن يجب أن تشارك الجوارح في هذا الشكر، كما أكد على ذلك حديث السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها. فلنتقرب في هذا الشهر العظيم إلى الله عز وجل بكل عمل يحبه ربنا منا ويرضاه. Ya, jika yang menambahkan atau menyampaikan wasiat ataupun tausiah, maka beliau akan menyampaikan beberapa tausiah. Yang pertama tentang syukur. Alhamdulillah kita berada di bulan Ramadan dengan berbagai keutamaan-keutamaannya dan juga pahala-pahala yang begitu berlimpah. Maka dalam hal syukur ini, syukur bukan hanya sebatas ucapan belaka, ucapan lisan kita bersyukur pada Allah, namun lebih dari itu kita harus buktikan dengan anggota tubuh kita, yaitu dengan ibadah-ibadah fisik. Sebagaimana kita menyaksikan dan melihat dalam hadis bahwasannya Ummul Mukminin Aisyah bertanya kepada Rasulullah SAW ketika beliau melaksanakan sholat tahajud sampai kakinya bengkak-bengkak. Kemudian Ummul Mukminin bertanya, wahai Rasulullah, bukankah engkau
orang yang maksum, orang yang dihapuskan dosanya baik yang lalu maupun yang akan datang. Namun mengapa engkau sholat sampai demikian? Maka Rasul menjawab, wahai ummul mukminin, wahai istriku, apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini menunjukkan bahwasannya dari hadis ini syukur tidak cukup dengan ucapan saja, akan tetapi harus dibuktikan dengan perbuatan fisik yang kita lihat dari Rasulullah SAW. Maka dengan demikian, Ramadan adalah bulan yang tepat untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak ibadah fisik sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi SAW. أما الوصية الثانية فأوصي نفسي وإياكم في هذا الشهر الكريم أن نخلص العبادة لله سبحانه وتعالى، أن يكون صيامنا إيمانا واحتسابا، وأن يكون قيامنا إيمانا واحتسابا، وأن تكون صدقاتنا وكل عمل نؤديه في هذا الشهر إيمانا واحتسابا. ما معنى إيمانا واحتسابا؟ يعني أن نؤدي جميع هذه العبادات إيمانا بالله سبحانه وتعالى واحتسابا لوجهه، أن يكون العمل خالصا لله لا نشاركه في ذلك أو لا نشاركه أحدا في ذلك الأمر. والنبي صلى الله عليه وسلم بين أن من أخلص العبادة في رمضان غفر له ما تقدم من ذنبه. على سبيل المثال، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقس على ذلك كل العبادات، من تصدق إيمانا واحتسابا، من أدى زكاته إيمانا واحتسابا. لذلك الله سبحانه وتعالى يقول في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. لأن الصيام هو من أخلص العبادات إلى الله سبحانه وتعالى، فهو سر بين العبد وربه. يستطيع الإنسان أن يأكل ويشرب ويفعل المعاصي بعيدا عن أعين الناس، لكنه يستشعر رقابة الله سبحانه وتعالى. فاجعلوا صيامكم إيمانا واحتسابا، واجعلوا قيامكم إيمانا واحتسابا، واجعلوا كل عمل من أعمالكم في هذا الشهر الكريم إيمانا بالله واحتسابا لوجهه الكريم. Kemudian tausiah yang kedua dia menyampaikan yaitu tentang ikhlas. Ikhlas tentunya murni karena Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita mendapatkan dari beberapa hadis yang beliau sebutkan, man shoma ramadhana atau man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Iman artinya betul-betul kita beriman yakin karena Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ihtisaban artinya berharap, betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena berharap dari yang lainnya. Oleh karena itu dalam dua hadis yang disebutkan tadi, bahwasannya semua yang kita lakukan dalam ibadah Ramadan ini adalah betul-betul beriman karena Allah dan juga betul-betul yakin, penuh harap pada Allah SWT bahwa beliau akan membalas semua amalan ibadah kita. Maka dalam sebuah hadis qudsi juga Allah SWT berfirman bahwasannya yang artinya semua amalan Ibnu Adam adalah untuk dirinya. Pahalanya akan kembali pada dirinya. Semua kebaikan akan kembali pada dirinya. Adapun puasa, maka itu adalah untukku, kata Allah. Maka akulah yang akan membalasnya secara langsung. Oleh karena itu, secara khusus di bulan suci Ramadan ini, betul-betul kita jadikan semua amalan ibadah kita ihtisaban, ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Baik ibadah salat kita, zakat kita, dan semua amalan kita selama Ramadan, jadikan semuanya karena ikhlas, murni karena Allah subhanahu wa ta'ala. وأؤكد على هذا الكلام بقول الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المشهور جميعنا يحفظه: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله،
ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فهذه الآية وهذا الحديث النبوي يحثان العبد على إخلاص العمل لله في رمضان وفي غير رمضان. Nah, kemudian beliau menambahkan, menguatkan dari apa yang telah beliau sampaikan tentang ikhlas tadi. Beliau menambahkan dalam sebuah hadis bahwasannya Rasul bersabda, yang hadis ini insya Allah semuanya telah hafal, yang berbunyi innamal a'malu binniyat ila akhir hadis. Bahwasannya setiap amalan itu tergantung dari niatnya. Apa yang kita niatkan untuk dunia kah, atau untuk perempuan, atau untuk akhirat, maka semua akan kembali kepada dirinya dan dia akan mendapatkannya. Oleh karena itu dikuatkan lagi oleh sebuah ayat yang beliau sebutkan dalam surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah Allah memerintahkan dalam urusan agama ini betul-betul kecuali betul-betul karena ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Maka demikian, dari hadis ini, dari ayat ini kita diperintahkan, kita dimotivasi untuk betul-betul menjadikan niat kita betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala semata. Jangan dengan niat yang lain. Dengan demikian menjadikan kita lebih bersemangat bahwasannya Allah lah yang akan menjadi tujuan kita, Allah yang akan membalas segala kebaikan kita. وأما الوصية الثالثة يا كرام هي ألا نغفل عن الدعاء في رمضان. والله سبحانه وتعالى خلال آيات الصيام قال لنا وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وكأن الله تعالى يريد أن يلفت أنظار عباده أثناء الحديث عن الصيام أنه خلال ساعات الصيام لا تغفل يا عبد الله ولا تنسى أن تتوجه لي بالدعاء فالدعاء مستجاب وأنا أعدك بالإجابة كما قال في موضع آخر وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فلا تغفلوا يا عباد الله عن الدعاء أثناء الصيام فالدعاء مستجاب من بعد الإمساك من بعد الفجر حتى غروب الشمس كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد لهم دعوة الإمام العادل ودعوة المظلوم والصائم حتى يفطر. يعني طالما هو صائم من بعد الفجر حتى آذان المغرب له دعوة عند الله مستجابة فلا تغفلوا عن دعاء الله في ساعات الصيام. Ya, kemudian tausiah atau nasihat yang ketiga yang beliau sampaikan adalah tentang doa. Jangan sampai kita lalai dari berdoa pada Allah SWT. Berbanyaklah doa di bulan suci Ramadan ini. Karena di setiap waktu, momen di bulan suci Ramadan ini, semua bernilai doa yang tentu Allah akan ijabah doanya. Karena Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ayat ini diselipkan dari tentang ayat tentang puasa, menunjukkan bahwa kaitan Ramadan dengan berdoa sangat kuat. Maka barang siapa yang berdoa di bulan Ramadan, insya Allah Allah akan ijabah. Diperkuat lagi dengan ayat yang lain, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, maka aku akan ijabah doa kalian. Maka keutamaan bulan Ramadan ini sangat banyak. Dengan kita berpuasa dari sejak imsak sampai iftar atau sampai maghrib, disitulah waktu yang sangat tepat untuk kita berdoa. Apapun yang kita minta, insya Allah akan dikabulkan. Karena dalam hadis yang lain juga beliau menyampaikan agar ada 3 doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, doa imam yang adil. Yang kedua, doa orang yang terzolimi. Dan yang ketiga adalah doa orang yang berpuasa. وهناك يا كرام أسباب لقبول الدعاء وأسباب لإجابة الدعاء أذكر بعضها. أولا أن ندعو الله تعالى ونحن موقنون بالإجابة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. فالإنسان إذا دعا ربه وهو موقن أن الله تعالى سيستجيب له
هذا يكون سببا من أسباب قبول الدعاء، لأن الله عز وجل قال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. من ينكر قول الله تعالى؟ ومن لا يصدق الله تعالى في قوله وقال ربكم ادعوني أستجب لكم؟ لا يصدق هذا الكلام إلا إنسان جاحد أو كافر، والمؤمن يصدق هذا الكلام من الله سبحانه وتعالى. ولكن يا كرام، لابد أن نعلم أن الإنسان إذا دعا ربه لابد أن يتحقق له أحد أمور ثلاثة: إما أن يستجيب الله له دعاءه، وإما أن يصرف الله عنه شرا كان قد قضاه وقدره عليه، أو أن يدخر له ثواب دعائه في صحيفته يوم القيامة، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا الله تعالى من غير إثم ولا قطيعة رحم، إما أن يحقق الله له دعاءه، وإما أن يصرف الله شرا كان قد قضاه وقدره عليه، أو أن يدخر له ثواب ذلك عنده يوم القيامة. إذا نحن إذا دعونا الله تعالى يجب علينا أن نؤمن بأن الله سبحانه وتعالى سيستجيب دعاءنا إن شاء الله. Nah, kemudian selanjutnya kita juga perlu mengetahui sebab-sebab doa itu dijabah. Setidaknya ada beberapa hal yang perlu kita ketahui apa saja sebab doa itu dijabah. Yang pertama adalah yakin. Yakin betul-betul doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita ragu. Oleh karena itu, setidaknya Allah telah menyebutkan tadi beberapa ayat yang memastikan bahwasannya apa yang kita akan sampaikan dalam doa kita Allah akan ijabah. Maka yakinlah, jangan sampai kita ragu. Kemudian setidaknya dalam berdoa kita harus mencakup apa yang kita doakan akan menjadi 3 hal atau 3 golongan yang akan kita dapatkan dari doa kita. Yang pertama, bahwasanya dari doa yang kita lakukan Allah akan ijabah secara langsung. Maka itu yang pertama, apa yang kita doakan akan langsung diijabah. Yang kedua, dari apa yang kita doakan akan dialihkan menjadi keutamaan yang lain dari apa yang telah Allah tentukan. Boleh jadi apa yang kita doakan lupa, namun Allah alihkan dengan kebaikan yang lain. Dan yang ketiga, dengan apa yang kita doakan mungkin terasa belum dijabah akan menjadi tabungan pahala kita di hari kiamat kelak. Maka jangan kita ragu dan lalai untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena semuanya akan menjadi kebaikan yang kita semua. ومن أسباب قبول الدعاء واستجابة الله سبحانه وتعالى له أن يكون الإنسان حازما وعازما حين يدعو الله تعالى. لا يقول اللهم اغفر لي إن شئت، لا يقول اللهم ارحمني إن شئت، لا يقول اللهم ارزقني إن شئت. فهذا دعاء إنسان مستغن عن رحمة الله وعن مغفرة الله وعن رزق الله. فلا بد أن يكون الإنسان حازما وعازما: اللهم ارزقني، اللهم اغفر لي، اللهم اشفني، اللهم ارحمني. يعني لا يعلق ذلك بكلمة إن شئت، لأنه كلمة إن شئت تبين أن الإنسان مستغن عن الله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا أحدكم ربه فليعزم المسألة ولا يقولن اللهم اشفني إن شئت، أو ارزقني إن شئت، أو ارحمني إن شئت، فإن الله لا مستكره له. يعني أنت اطلب من الله عز وجل أن يشفيك، أن يرزقك، أن يرحمك، وأنت لا تجبر الله عز وجل على ذلك، ولكن يشفيك برحمته ويرزقك برحمته ويبعد عنك الشر برحمته. لكن يجب أن تكون عازما في السؤال حتى لا تظهر أمام الله أنك مستغن. إن أعطاك كان بها، وإن لم يعطيك فالأمر لك سيان. Kemudian yang kedua, sebab dijabahnya doa adalah kita bersungguh-sungguh, haziman wa aziman. Betul-betul kita bersungguh-sungguh dalam berdoa. Artinya jangan sampai kita menganggap main-main doa kita, atau seakan-akan kita tidak butuh dengan doa itu sendiri. Sebagaimana disebutkan, jangan kita berdoa dengan menyebutkan, ya Allah, ampunilah aku jika Engkau bersedia, atau jika Engkau berkehendak.
ya Allah sembuhkanlah aku jika engkau mau, dan seterusnya. Tapi yakinlah dan sungguh-sungguh berdoa, Allahumma ighfir, ya Allah ampunilah aku, ya Allah berilah aku rezeki. Jadi betul-betul di hadapan Allah kita berharap dan sungguh-sungguh dengan apa yang kita doakan. Karena sesungguhnya dengan kita berdoa pada Allah SWT menunjukkan bahwasanya kita membutuhkan doa tersebut. Jadi betul-betul menghadap Allah SWT berdoa dengan penuh keyakinan dan sungguh-sungguh bahwa doa kita akan dijawab. Jangan menganggap bahwasanya kita sepertinya tidak butuh insya yaitu jika engkau mau. ومن أسباب قبول الدعاء أن ندعو الله تعالى بقلب خاشع حتى نكون صادقين في هذا الدعاء. يعني لا يدعو الإنسان الله عز وجل وهو يلعب، لا يدعو الإنسان الله عز وجل وهو بين اليقظة يعني ليس نائما وليس مستيقظا. لابد أن يكون قلبه مستيقظا خاشعا لله سبحانه وتعالى حتى يكون دعاؤه عند الله مقبولا. إذا ندعو الله تعالى بقلوب خاشعة لله سبحانه وتعالى. Kemudian sebab yang memberikan doa dijabah adalah dengan hati yang khusyuk. Berdoa pada Allah SWT harus betul dengan kondisi hati yang yakin, hati yang sadar, bukan orang yang mengantuk, bukan orang yang bermain-main, tapi betul-betul ketika kita berdoa dengan hati yang khusyuk, yang betul-betul kita mengharap bahwasanya doa kita akan dijabah oleh Allah SWT. ومن أسباب قبول الدعاء وإجابته أن نختار الأوقات المناسبة للدعاء. فهناك أوقات حددها النبي صلى الله عليه وسلم تجاب فيها الدعوات. أول وقت من هذه الأوقات أثناء السجود، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد. فأثناء السجود يا كرام اسألوا الله تعالى ما شئتم من فضله، اسألوه الرزق، الشفاء، الرحمة، البركة، لأنك تكون أقرب وضع من الله سبحانه وتعالى وأنت متذلل خاضع، واضع جبهتك لله تذللا وخضوعا لله رب العالمين. فأكثروا من الدعاء وقت السجود. Kemudian yang keempat, salah satu sebab dijabahnya doa kita adalah memilih waktu yang mustajab. Waktu yang mustajab ini sangat berperan penting untuk mewujudkan doa kita. Salah satunya adalah saat sujud. Saat sujud adalah waktu yang sangat dekat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perbanyaklah doa kepada Allah saat sujud dengan penuh keyakinan dan kesadaran bahwasanya doa kita akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن الأوقات التي يجاب فيها الدعاء الثلث الأخير من كل ليلة، يعني بعد الساعة، بين الساعة 1 والساعة 4 أو 5، يعني حتى آذان الفجر، حيث إن الله عز وجل ورد في الحديث الصحيح: إذا كان الثلث الأخير من الليل ينزل الله سبحانه وتعالى إلى السماء الدنيا في كل ليلة نزولا يليق بجلاله وعظمته، ينادي على عباده. ينادي على من؟ ينادي على عباده النائمين؟ لا. ينادي على عباده اللاهين؟ لا. ينادي على عباده العاصين؟ لا. ينادي على عباده الذين يقضون هذه الأوقات في الاستغفار، في الدعاء، في القيام الليل، ينادي عليهم فيقول: يا عبادي هل من سائل فأعطيه؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ فاحرص أخي الحبيب أن تكون في هذه الساعات إما ساجدا وإما قانتا وإما جالسا للدعاء وإما مسبحا بين يدي الله رب العالمين. Ya, kemudian waktu yang mustajabah yang berikutnya adalah ketika waktu sepertiga malam, yang mana kita biasa mengerjakan sholat malam. Karena sebelumnya pada sepertiga malam ini Allah SWT turun ke langit dunia dan memanggil hamba-hambanya. Apakah dia memanggil hamba-hamba yang bermaksiat? Tentu bukan. Apakah Allah memanggil hamba-hamba yang beriman? Bukan.
maka Allah memanggil hamba-hamba yang bermasalah itu tidak. Tapi di waktu seperti yang ini Allah akan memanggil hamba-hambanya yang betul-betul menghadapnya, beristighfar, mengharap ampunannya, dan sholat di hadapannya. Dengan demikian, kebutuhan yang paling akan dijabah saat seperti yang ini adalah kebutuhan yang betul-betul kita harapkan. Jika ada orang yang bertaubat dengan sebelumnya, maka seperti yang orang yang dekat, karena Allah akan menijabah semua taubatnya. Dan juga doa-doa kebutuhan yang lainnya akan Allah terima, Allah ijabah di waktu seperti yang ini. Selain dari dengan sujud juga doa sujud. ومن الأوقات Karena semuanya kondisi Gaza saat ini kita tidak bersama, mereka hidup tanpa adanya rumah, tanpa makanan, tanpa minuman, semua serba keterbatasan. Dan bahkan beberapa waktu yang lalu, 2 hari yang lalu, Zionis penjajah mengatakan bahwasannya akan memutus bantuan yang masuk dari Gaza. Dengan demikian, seakan-akan mereka ingin kembali membunuh orang Gaza dengan kelaparan, padahal dalam kondisi keadaan senjata. Maka dengan demikian, mari senantiasa berdoa kepada Allah SWT, semoga Allah memberikan khususnya kepada warga saudara-saudara di Gaza, diberikan kesabaran, keteguhan, dan dikeluarkan dari kesulitannya, dan juga umumnya pada bangsa Palestina, untuk menjadikan mereka lebih kokoh, lebih teguh dalam menghadapi musibah ini, dan Allah berikan kebebasan. Dan demikian juga untuk Masjid Al-Aqsa, semoga Allah SWT memberikan kita pemimpin yang adil, dengan kita khalifah yang betul-betul memimpin umat ini untuk dapat meneruskan Masjid Al-Aqsa. Amin ya rabbal alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.